Nomor satu. Nomor satu, Rai. Paling wisésa. Ida Betara, Betari luwih sayang kéné. Apa picang kawisésané suba luh picang. Magenep sampun picangé, Rai. Madé Rai dong pirengang. Dong Déwa Ratu, sing pelih Ida Hyang Betari mapica kaweruhan loro. Duh, najan pasiring yadin sasaring akasa. Duh, yén diamone anake luh, luh rarung. Yén pake dini di jagat Dirah Diraja, saduurin Ibu Pertiwi, ring sor angkasa sing ada sisiane lén bakal ngalahang anak luh. Rengos sajan titiang jani. Nada mah pamekas nyangon titiang nyama, Mbok. Wong pedingeh munyin tiange, Mbok. Dini, dini, lah. Mula saja, ada ni tiang ajak luh dini, di jagat Dirah Diraja. Ngiring Ida Hyang Siwa. Mula saja, ngiring anak Ida Hyang Betari kelotan dini di jagat Dirah Diraja sing ada ane ngamen pada. Ida kalintang suecan. Mula saja luh, indik pasuecan Ida, Ida Hyang Betari. Para sisya sami. Sing icén kuwi sesah. Lan jani. Nah, mula saja luh kéngkén, kéngkén pidat luh. Ngiring tangkil ring Ida. Nah, mula saja pengen saja mula, sajane mau ngasih dini cek-cek korek, dadi manusa. Jeng dedemen sing ada bani ke anak Idane. Naman keto, Rai. Rai jani matugas nangkilin Ida Hyang Betari. Yene keto, di lawatan, imba pacang manaki. Jangan pajalane sampai. Sarwa raga jani matugas. Nangkil Ida Hyang Betari pang sing jani dewek, Mariana. Ida perlu. Singgih titiang. Durus ratune matangi. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Satu kali inggih. Walu nate dah ya. Wah, sabar. Lilin manis suka luwih. Ari wénten ring Sang Hyang Aji Ungked, maweh tiang niki Bhagawan Sang Hyang Sangapuri. Cokor I Déwa medal sakadi mangkin. Inggih titiang. Sédanang ulun, sédanang duaja. Wiakti Palungguh Cokor Ida nénten pénak punapi sakadi Ida Hyang Bagawati mapalemah riki ring jagat. Hyang Bagawati. Inggih, Ratu. Oh, sampun anak aji ungkit bawah enak. Hyang Bagawati. Yakti pisan. Paliwara. Titiang. Luh, ya dinangé kau iki. Inggih durus titiang jagi cairing, Ratu. Luh. Paliwara. Inggih titiang. Aja nunganing bariatku. Inggih titiang nénten purun, Ratu. Angatur tuli lampah nyerang ibu kayu bakti. Inggih durus mamargi titiang ngiring. Inggih durus, Ratu. Menawi wénten teh ring titiang durus-durus, Ratu. Wali warani. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Manggalah dua tulun kayu bangku. Itu déwa. Dados pramangkin Palungguh Cokor I Déwa. Kadi pucuké kakucuk, sakadi pawarihangan Palungguh Cokor I Déwa. Apa mimitan yang manggalah? Napi sané mawinan? Yén ingkang kadi tiang sisia duwé, tibén titiang wacana. Mapan tan durus ya biak Ratna Manik, pinaka prameswari paring saduri raja. Inggih, Sang Déwa. Wiakti sakadi teh baos Palungguh Cokor I Déwa. Indik gustin titiangé tepepekasnyané Ida Dyah Ratna Manik. Nénten durus kaamet, Ratu. Paliwara. Ya. Ini pun lalem yang tepuknya lawan hilang. Duh, Déwa sira nénten. Besek manahipun napi malih titiang dados wangira, mamanin anak saking alit, Ratu. Urip ya lalem mandan. Inggih wénten teh Palungguh Cokor I Déwa sapunika. Titiang nguénin adin titiang. Alungguh, alungguh Palungguh Cokor I Déwa. Durus, durus, Ratu. Alungguh, alungguh Palungguh Cokor I Déwa. Nah, Luh, Luh, rarung adin moké, Luh. Kériang-kériang angan adin, Luh. Srébétang cangkir, cangkir Ida Hyang Betari, Luh. Nah, kéto, Luh, laut-laut, Luh. Alih, alih, tongos, Luh. Negak, negak, Luh. Titiang Ratu. Sang Déwa Ratu. Punapi sakadi Mas Manik wiakti. Dini di jagaté to, Luh. Miracita wah putri. Duh, Dong Déwa Ratu. Wong-wong putriné kadi rasa kasar, Luh, ring angan, Luh, Luh. Murid mémé paling nomor satu. Nomor satu. Nénten wénten. Wah. Yén buat kesidian kesaktian. Yakti Ratu, nénten wénten sané mamingin. Cager anaké muka. Yakti. Sangkané pasuécan Ratu Hyang Betari. Halo. Swastiastu, atur titiang. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Aksi cakup karo kalih titiang Ratu. Om. Mangké kita kina ning ulun, Ratu. Jumujug maring Kediri Raja. Sirna akan Kediri Raja sangkaning piranti. Mapan menggalang tuas irang itu. Nah, kéné to, Larang, jani kena anaké buka nyai ka Kediri Raja. Ka Kediri Raja, titiang Ratu? Makana. Nah, men kéto, Mbok. Mangkat. Mugi-mugi ada kaya. Sidaning don pramana lain. Inggih, sampun angan Palungguh Ratu, mapica restu, majanten sampun kadagingin Ratu. Bala-bala. Titiang. Penyo ngiring. Inggih, titiang ngiring. Kapan titiang purun pulang, Ratu Hyang Betari? Titiang wantah sairing, Ratu. Nah, berjalan, coba berjalan. Kénkén, Mbok. Beneh to, Mbok, maan tugas. Sing dadi ngenah péla. Beneh to, Mbok. Yén nyanan yén ada nak matekon singit deng déwék Luhé. Orang raga Hyang Betari, Mbok. Pokokné kénkén depan pang sing tawang raga sisian Ida Hyang Betari gitu. Seken to, Mbok. Lanjane ke jalan, Mbok. Yén kéto.